Það dómur héraðsdóms í gær, þar sem var sagt að miðlunartillaga aðeins lyfsrúnus væri lögleg og ætti að ná fram að ganga, hefur svona raskað kannski stöðunni á vinnumarkaði, því að þetta óvanalegt að miðlunartillaga sé lögð fram í miðju verkfalli. Til að svona velta fyrir sér stöðunni, eða hjálpa okkur til að skilja það, að hingað kominn Ögmundur Jónasson, svona einhvers staðar heyrði ég menn eins og því kallaði svona gamall hundur úr verkefnisbaráttunni. Það var einhver að finna því að þetta væri bara sagt og þá sem verið að berjast fyrir kjörum minna versettu sem voru kallaðir hundar. Hversu alvarlegt er þetta mál ef þessi dómur fyrir standa? Þetta mál er ekki tillyktarlegt. En ef hann fikk að standa? Já, ef hann fikk að standa, sem væri mjög skrítið og ég skal koma að því hvers vegna ég tel það mjög undarlegt. En leggja áherslu á það að þetta er hluti af öðru máli sem að snýr að framlagningu kjörskrár og þar segir dómurinn þetta vissulega sem er undarlegt í mínu áliti vegna þess að það er annað mál fyrir héraðsdómi þar sem spurt er sérstaklega það hvort miðlunartillagan sem slík sé yfirleitt lögleg og í dómnum sem að birtu var í gær að þá er þetta svona í framhjálaupi sagt að hann sé það. Það er verið að grannskoða það í héraðsdómi og það er ekki komið niðurstaða og þeirri niðurstöðu ef hún verður eflingu í óhag verður áfríðað. Höfum við heyrt frá forystumönnum eflingar. Þannig að þetta er ekki ljóst. Það sem að ég hef svona furðað mig svolítið á hve alhæfingarsamir margir hafa verið einmitt og ekki síst gamlir hundar úr verkalýðshreyfingunni og víða úr stofnanakerfinu hafa lýst því yfir að það sé engin vafi á því að ríkissáttasemjari hafi farið að lögum þegar hann setti tillöguna frá sér. Það er einhverjum fyrrverandi fólk úr hreyfingunni sem segir þetta, en þeir sem eru að starfa þar og samþykktir og ályktanir eru allar þeirra var. Já, og svo er annað að menn er að deila lögin og hvort farið sé að lögum og þá náttúrulega fyrsta sem við gerum það er að lesa lögin. Hvað stendur í þessum lögum? Og það er tvennt sem að stingur í augun þegar að skoður skilyrði þess að sett sér fram miðlunartillaga. Í 27. grein laga frá 1938 sem var síðan breytt og hefur nokkur sinnum breytt sérstaklega 1996 lögum stéttarfélög og vinnudeilur. Þar er kveðið á þessi skilyrði. Í 27. greinin eins og ég segi þá segir, ég þannig að setja glerugu til að geta lesið þetta sáttasemjara ber að ráðgast við samninganefndir aðila áður en hann ber fram miðlunartillögu. Þetta er alveg skýrt og það er jafn skýrt að það gerði hann ekki. Hann ráðgaðist ekki við samningsaðila áður en að setja. Það er ekki nóg að koma og kynna þér. Ég er að hugsa að setja þetta fram. Hvað finnst þér það, Ögmundur? Og þú segir mér líst þetta bara afleitt, þá sem ég ætla samt að gera það. Já, og það var ekki einu sinni svo gott að það var gert svona vegna þess að hann var með undirlita plagg þegar að þessu að því koma að ræða við aðra eða hafa samband við aðra. Og búin að búa til blaðamenn. Þannig að það var ekkert og búin að búa til blaðamenn að funda til að kynna það. Þannig að í fyrsta lagi þá er þetta skilyrði ekki í samræmi við lögin. Og svo í annar stað þá segir og hér segir, svo ég lesi orðrétt upp á lögunum, skilyrði þess að sáttasemjara sé heimilt að leggja fram miðlunartillögu, eina eða fleiri, samkvæmt þessari grein, eru eftirfarandi. Og svo eru nokkri liðir og D-liðurinn er svohljóðandi að samningar hafi verið lausir tíma þannig að samningsaðilum hafi gefist kostur á að þrýsta á kröfur sínar. Nú voru samningarlausir í nóvember, þannig að þeir hafa verið lausir sinn, það er alveg rétt. En hefur samningsaðilum gefist kostur á að þrýsta á kröfur sínar? Nei, það hefur þeim ekki gefist kostur á að gera. Og þá getum við farið að velta því fyrir okkur. Hvað þýðir þetta hugtak að þrýsta á kröfur sínar? Er það að við sitjum saman og segjum víst
Já, og ég segi við þig sem fulltrúi atvinnurekanda, nú ég nýbúin að semja við fjölmörg önnur félög. Ég ætla að bjóða þér sama samning. Og þú segir, já, ég get ekki sætt mig við það að þessar launahækkanir verði og þessar kjarabreitingar verði með þeim hætti sem það er kveðið á og ég tilgreini einhver tiltekin atriði. Ég segi til dæmis að mínir félagsmenn séu allir með innan við 400.000 krónur í grunnkaup, að helmingur félagsmanna sé á strípuðum tökstum og ég segi við svo búið, ef hort er til kjara umhverfisins, þá getur þetta fólk ekki lifað af launum sínum. Þannig að ég get ekki sætt mig við þetta. Það er alveg sama, ég verð að halda mig við þá línu sem við höfum mótað. Svo ræðum við þetta svona í 2-3 tíma og hittumst aftur daginn eftir. Þar til þú ákveður, það er þú sem er launamaður, ég var hinn, þú ákveður, þetta gengur ekki svona, við getum bara ekki sætt okkur við þetta, við ætlum að nota þau úrræði sem að við höfum lögum samkvæmt og öllum hefðum samkvæmt. Sína verðmæti vinnuaflsins. Já, og við ætlum að leggja niður vinnu, við ætlum að fara í verkfall. Við ætlum með öðrum orðum að þrýsta á okkar kröfur. Þetta er að þrýsta á. Þetta er að þrýsta á. Atvinnurekendur hafa líka tæki, það heitir verkbann. Það er líka þrýstingum með þessum hætti og þá er það í mínum huga svo að ríkissáttasemjari eftir að þrýst hefur verið á og brugðist hefur verið við, þá metur hann stöðuna og þegar að á þessu hefur gengið í einhver tíma og sýnt að ekki þokast að hans mati, þá ræðir hann við samningsaðila, ráðgast við þá og segir, ég hef áhuga að setja fram málamiðlunartillögu, sáttatillögu og takt eftir því hvað hún er kölluð málamiðlunartillaga. Hvað þýðir málamiðlun? Það er að miðla málum, ekki satt, þannig að úrverði einhvers staðar þar á milli. Og ég vil leggja þetta fram, þið sátt við það og þegar vísaðir í söguna og vísaði til þess að sáttatillögur hafi verið lagðar settar fram, þá er staðreyndin svo að það hefur oftar en ekki, að því ég held, verið gert í samráði og með samþykki deiluaðila. Hálfgilding samþykki að leggja hana fram á þess að samþykja tillögur. Leggja hana fram. Þetta er hugmyndin á bakvið upphaflega hugmyndin á bakvið málamiðlunar tillögu eða sáttatillögu. Og þannig hefur það verið, þannig hefur hefðin verið frá upphafi. En hann brýtur í blað. Hann brýtur í blað þarna og segir, ég ætla að fara með tillögur annars aðilans, samtaka atvinnulífsins og leggja það sem málamiðlun. Ofan í verkfallsboðun. Og þá koma dómstólar, þá kemur héraðsdómur og leyfir sér að túlka þessi lög með þessu afdráttarlausa orðalagi á þann hátt sem hann gerir. En Ögmundur, dómarinn, hún hefur verið aðstoðarsáttasemjari, aðstoðarsáttasemjari. Hún var í hóp 12 manna sem ásamt Aðalsteini var kallaður inn fyrir lífsleiðarsamningana. Þannig að þetta er kona sem hefur innsýn inn í starf sáttasemjara. Sko, nú er ég ekki að horfa á einhvern einstakann aðila, ég er að horfa á allt stofnanakerfið, hvernig það er að bregðast við. Ég er að horfa á ríkisvaldið, ég er að horfa á dómskerfið, ég er að horfa á gamla stofnanakerfi atvinnumarkaðarins sem að stígur hérna fram og tekur mjög aðdráttarlausa afstöðu. En það á ekki við alla. Vegna þess að það sem ég er að segja hér er í takt við það sem þorri forsvarsmanna verkalýðshreyfingarinnar núna eru sammála Þessir forráðamenn hafa fordæmt og gagnrýnt þessa nálgun ríkissáttasemjara og það er nokkuð fyrir hann að hugsa að þarna er annar aðilinn sem að hann á að standa á milli sem sagt þeirra þess aðila og svíðan atvinnurekandana á hinn bóginn. Hann verður að hlusta á þessi sjónarmið, hann verður að gera það. En hann er ekki að því ámyndur. Nei, hann verður bara að gera það. Hann telur sig bara geta staðið þessari stöðu, búinn að svona
kveikja í eigin orðstýr og embættisins gagvart verkefnisreifingunni. En hann telur þessi bara vera að gera rétt. Já, nú sko er það aldrei svo, þó að menn rati oft inn í Öngstræti, það er aldrei svo að þessi geta bak út. Og það á bara að gera það. Þetta við erum á leiðinni með þetta mál inn í Öngstræti og við erum á góðri leið með að eyðileggja bara samskiptin á vinnumarkaði með þessari afstöðu. Það er það sem er að gerast. Hins vegar er þessi draumur, þessi óska draumur hvert skuli stemt, hann er ekki nýr af nálinni. Hann kom mjög skýrt fram árið 1996 þegar að grundvallarbreytingar ýmsar voru gerðar á vinnulöggjöfinni frá 38. Og þú varst þá í BSRB? Ég var þá formaður BSRB og ég var Þú heyrður Láru Vaff lýsa því yfir í Silfrinu að það hefði verið gert í mikilli sátt aðalega vinnumarkaðs. Algjörlega bara, það eru hrein ósannindi, það var alls ekki svo en það hafið þið meðal annars verið að birta fréttir af greiður rofum eins og það var kallað 1996 og það var ekki bara svo að ég væri formaður BSRB á þessum tíma, ég var einn inn á þingi og tók þátt í allri þessari umræðu og var mjög gagnrýninn á þær breytingar sem verið var að gera á lögunum og svona til upplýsingar og fyrir þá sem að vilja skoða málin svona í þaula sögulega þá gerir ég grein fyrir þessu í bókminni Rauða þræðunum á blaðsíðu 154 fyrir þá sem eiga það bók. Þar sem ég fjalla deilurnar sem urðu á þingi 1996 vinnulöggjöfina og ég tek þar líka vísa þar í áskorun vinnuveitendasambandsins á þessum tíma að þrengja verulega að verkfallsréttinum og það voru svo sem margir innan verkalýðshreyfingarinnar líka sem að gátu alveg hugsa sér að fara í svipaðan farveg og Norðurlandaþjóðirnar hafa farið og það eru miðstýriðsamningar, mjög miðstýriðsamningar með nánast lögregluvaldi ríkissáttasemjara og í lagabreytingunum sem voru lagðar til 1996 þá átti að vera ákvæði sem að gaf honum heimil til að binda allan vinnumarkaðin saman, hinn almenna og hinn opinbera binda hann saman í einni tillögu þannig að allir yrðu að lúta einni tillögu á málamiðlun tillögu eða bara svona sáttatillögu, málamiðlunartillögu og allur markaðurinn átti að greiða samtímis atkvæði þetta. Niðurstaðan var svo að hann heldur þessu möguleika geta lagt fram sáttatillögur og sáttatillögur til aðilar sem eiga í sömu kjaradeilu, það er í lögunum núna. Þetta átt að vera víðtækara og átt að taka til alls vinnumarkaðurins. Það var fallið frá því, það til dæmis á þann veg að opinberi geirinn hann greiðir atkvæði sér ef tillögur beint þangað og talið sameiginlega sér þar og sér á almenna markaðinu þannig að það var dregið eitthvað úr þessu og það er annað sem ég segi þarna í bókinni og vísa þá í hinnar hatrömmu deilur sem að urðu málið og hinn afdráttalösa vilja meiri hlutans í verkalýðshreyfingunni að leggjast gegn þessu, þá segi ég að vegna deilnanna og vegna þess að menn fundu hvað klukkan sló, þá hafi menn ekki síðan eða á þessum árum, bókin er skrifuð núna fyrir nokkrum árum, hafi þeir ekki framfyllt lögunum á ítrasta hátt vegna þess menn vita hvað hékk á spýtunni. Nú er ekki svo að ég tel að það sé verið að framfylgja lögun núna á ítrasta hátt. Þetta er utan lagana sem verið að gera núna. Utan lagana. En hvað varðar drauminn miðstýrða kjarasamninga með lögregluvaldi nánast gagvart öllum félögum á vinnumarkaði. Ég segi lögregluvaldi. Er ekki verið að tala lögregluna? Já, sko hvert eru menn eiginlega bara komnir? Ég bara spyr. Hvaða vitleysa er þetta eiginlega? Þeir segjast að framfylgja lögum.
sko þeir eru að framfylgja ólögum að mínu mati, þetta er ekki samræmi við lög, við lærðum þetta bara 7 ára þegar við lærðum að lesa, ekki satt, að lesa orðin á þann veg sem við höfum gert og málskilningur okkar á hugtökunum að ráðgast og að þrýsta á er alveg ótvíræður og þú hittir ekki nokkurn mann á förnum vegi sem að við fengir það er ekki svo, þetta er alveg skýrt, það er ekki verið að fara lögunum að þessu leyti. Og ef að menn ætla að fara fram með þessum hætti þá voru menn á leiði miklar ógöngur til ég vera. En, og ég glemdi því, og það má ekki glemast, formaður Sjálfstæðisflokksins, Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra landsins, hann kom fram í sjónvarpi núna helgina, í sjónvarpsþætti, fréttaþætti. Og hann er spurður út í þessa atburði og þessa framvindu málsins. Hann tekur mjög afdráttarlausa afstöðu og hún myndi mig svo mikið á drauminn frá 1996 sem að gekk allur út á að skerða réttindi launafólks til verkfallsbaráttu og koma á agaðri, eins og þau kölluðu það, agaðra fyrirkomulagi. Og svona hluti ef við höldum áfram með þessa hugsun, þá er þetta náttúrulega búið að vera undirliggjandi að reyna að koma okkur inn í þetta norræna módel sem að hefur drepið alla verkalýðshreyfingu á Norðurlöndum og leitt til þess að þar sitja núna bara sérfræðingar og rýna í hagtölur og svo framvegis en spennu, þrúnu, sveittu fundirnir í Austurbæjarbíó hjá Dagskrún, þeir eru náttúrulega lönguliðnir þar, þeir eru bara farnir, en það er það svo óagað. Og geta hreyfingar til að verja til dæmis velferðarkerfið er orðin veik. Akkurat, það verður svo og það er hugsunin sem þá var uppi að draga úr þessu og þá horfðu menn til Norðurlandar eins og ég segi og menn horfðu við svona vissu leyti til þjóðarsáttarinnar hér sem gerði var hér árið 1990 og við stóðum að í BSRB ásamt Alþýðusambandinu og bundum nokkrar vonir við en við sögðum okkur frá henni fljótlega þegar við áttuðum okkur á því að leikurinn var til þess gerður að binda okkur til þagnar þegar að farið væri að markaðsvæða velferðarkerfið. Þetta var svona ákveðin draumur. Allir væru saman og allir straujaður undir sama straujátunni. BHM stóð þá utan samninga og við vorum sem stóðum að þjóðarsáttinni gagnrýnt fyrir að það væri hamast á þeim og það væri sett á lög og svo framvegis. Við vorum aldrei fylgjandi þessum lögum en við höfum ekki nokkra einustu sambúð með BHM vegna þess að þeir höfðu bundið inn í sína samninga að þeir skildu fá allt sem að við semdum BSRB næstu 5 árin. Þannig var það nú. Þannig að þar var líka svona þvingunar klásúla inn í þeim samningum. Svo gerist það að menn dyrka þennan draum upp aftur þegar að líður á þessa öld. Og 2015 þá er undirritað svo kallað SALEK-samkomulag. SALEK, hvað þýðir það? Menn fara að tala í skammstöfunum sem engin mann hvað þýða eða skilja og allir fjarlægast umræðuna. Þetta er mjög einfalt. SALEK er samráð, er samstarf launa upplýsingar og efnahagsforsendur. Já. Og þetta er undir þetta 2015 og nú halda menn að þeir séu að fara inn í þetta fyrirkomulag þar sem agar til launamarkaðin. Og hvað segir í þessu samkomulagi? Þetta er nefnilega svolítið athyglisvert að skoða þetta. Í þessu samkomulagi, þessu SALEK-samkomulagi, þar segir þetta er undirritað 27. október 2015 sameiginlega launastefnu til ársloka 2018 og grunna nýju samningalíkani að norrænni fyrirmynd. Nýtt vinnumarkaðslíkan byggist á 4 meginþáttum. Ég ætla að lesa það upp. Fyrst, leiðandi samningsaðilar geri kjarasamninga innan marka efnahagslegs svigrúms og með hliðsjón af samkeppnisstöðu útflutningsgreina. Engu hnika til í þjóðfélaginu, þetta er bara ramminn. Aðrir kjarahópar, þetta er annað, smáir sem stórir, skuldbindi sig til að vinna innan þessa efnahagslega svigrúms. 3.
Fastlaunahópum sé tryggð jafnstaða á við markaðslaunahópa með tengingu við launaskrið á vinnumarkað til að passa upp á opinbera geirann. Og 4, embætti ríkissáttasemjara verði eflt og skert á efnahagslegri ábyrgð þess við úrlausn kjaradeilna. Og færum okkur núna inn í samtíman, alveg bara glænýjan samtíma. Þegar að VFR og verkamannasamband að semja nú á dögunum. Og þá talað svona í líkingu við þetta, að það talað eftirlit og að bregðast við. Það eiga að vera mánaðarlegi fundir með fulltrúum stjórnvalda og Seðlabankans til að skoða efnahagslega forsendur og síðan spurningin hvernig eiga að bregða við. Er þetta saleg? Nei, það er ekkit athugavert við þetta. Að sjálfsögur ekkit athugavert við þetta að menn sitji saman og skoði efnahagsþróunina og hvað gerist á markaði. Það sem vantar inn í þetta módel hér, sem bara allt í góðu lagi, aðilar setjast saman að borði til að skoða forsendur. Það sem vantar inn í þetta er það sem ríkissáttasemjari að gera núna. Það vantaði lögregluvaldið. Og nú á að reka smiðshöggið á þetta verk með því. Það er hann sem allar að pína núna, þá sem standa utan, smáir hópar sem eru ekki smáir, þetta er stærsta verkalýðsfélag í landinu, vantanlega, láglauna fólks allavega. Og þá að reyna að lemja þá með lögregluvaldi og mennur fannir að tala um lögregluna. Þannig að það sem hefur glatt mig í þessu, það er að verkalýðshreyfingin sem er búin að semja að hún stendur vörð þessi prinsip í yfirlýsingum sínum. Og ég veit að getur verið erfitt. Vegna þess að þeir eru ábyrgir gagnvart sínum félagsmönnum, þeir eru viðkvæmir fyrir því að vera gagnrýndir fyrir að hafa samið illa sérstaklega sjálfsögðu. Og ég skil það vel. Ég skil alla aðila í þessu tafli, ég skil samtök atvinnulífsins og framkvæmdastjóra þar sem vil berja alla inn í þetta mótil, ég skil það mjög vel. Býtu, hann er búin að semja við hinna, þeir hafa reynt að ná einhverju meira og hann segir nei og hann vil svona vera sjálfum sig samkvæmum við alla, ég skil þetta alls saman. En ef við ekki skiljum það líka að það verður að vera hérna til módeli verður að vera hanna þannig að þessi hægt að hnika einhverju til. Annars sitjum við uppi með óbreytt ástand kjara misréttis. Annars erum við að svifta fólk sem er á lægstu laununum hér í landinu til þess að berjast fyrir bættum kjörum. Þá erum við að gera það. Viljum við það? Og ég er alveg sannfærður það að þjóðin vill það ekki. Ég vil það ekki. Og þess vegna ákvað ég að stíga inn og inn í þessa umræðu ásamt mörgum öðrum og ég vona sem flestir gera það vegna þess að það tekist bara sjálfan grundvöll velferðar kerfisins hérna. Ætlum við að fara inn í farveg þar sem að nokkrir sérfræðingar ráða þessu öllu saman hverju eru efnahagsforsendur og hvað er leyfilegt og hvað ekki og senda svo lögregluna á hinna? Nei. Þannig að 96 þá voru breytingar sem voru skrefið þess átt til þessa kerfis, lögregluvæðingu ríkissáttasemjara. Þegar að þið horfðu fram á lögin samtidig, sáuð þið fyrir að þetta gæti orðið niðurstaðan. Að einn daginn kæmi ríkissáttasemjari sem myndi bara túlka lögin til þess ítrasta og beita þessu með stuðningi ríkisstjórnar, fyrirtækjaeiganda. Já. Ef þú skoðar... Og ef það fara að standa, ef að þessi túlkun, þessi að megi gera þetta á grunni þessara laga, að þá er það veiga mikil breyting í verkalýðsbaráttunni. Það má ekki gera það á grunni þessara laga. En ef að segjum að Landsréttur myndi samþykkja það, og það stæði, að svona mætti ríkissáttasemjari hegða sér, hvað þýðir það? Þá þýðir það að þeir sem eru í ríkisstjórn Íslands verða að fara að fordæmi Bjarna Benediktssonar og lýsa sinni afstöðu. Vegna þess að þá er farið að takast á grundvöllin í stjórnmálunum. Og það menn að horfa til þess hvort ríkisstjórnin geti eitthvað hnika til í einu af þessu eða kalla þennan til, þetta miklu stærra mál en það. Og ef að þetta á að fara svona fram, ef að þetta á að verða þróunin,
Nei, þá förum við að gera þá kröfu að stjórnarflokkarnir allir gera grein fyrir afstöðu sinni, ekki til þess að laga bara, heldur til þess hvert við erum að stefna. Bjarni Benediktsson er búin að gera það. Hann gerir þetta alveg kynróðalaust. En þetta í hans anda, þessu stefna sem hann vill fara? Þetta í hans anda og þetta, við höfum ekki að láta þetta fara svona. En þrátt fyrir þetta ætti að liggja í augum uppi, þá það svo að engin stjórnmálaflokkur, ekki VFG sem í ríkisstjórn sem að þú kannski þekkir til, ekki heldur Samfylkingin sem í stjórnarandstöðu þingi, hefur stigið fram í þetta mál og lýst þeirri stefnu sinni að verja verkfallsréttin og samningsrétt verkafólks. Það var allir stigið fram og sagt, ef ekki bara láta dómstólunum þetta? Já, ég held kannski hafi ekki alveg reynt á þetta ennþá vegna þess að það sem að menn hafa verið að horfa svolítið til hvort að þessi ráðherra eða hinn ráðherra tilbúin að eiga fund með þessum forystumanni eða hinnum. Mér finnst málið miklu stærri en þetta. Slíkir fundir breyta engu. Það sem að þarf að gerast að menn stígi fram með afstöðu til bæði þessara stóru afstöðu til þessara kjaradeilu í þessu samhengi sem að verða til núna. Jú, en þetta þá ekki að kalla eftir það afstöðu verkalýðsflokkana það að ef að þessi miðlunartillaga stendur samkvæmt lögum, þá verður það að breyta lögum. Já. Það er lágmark. Já. Það er lágmark. Og þú ert aðeins í djarfur að tala verkalýðsflokkana. En það getur vel verið að menn geti... Þá ég að vísa til þeirra flokka sem eiga rætur í verkalýðshreyfingu síðustu aldar og það bara VFG og Samfylkingin sem eiga rætur í þeirri hugmyndabaráttu. En hugsaði það líka. Svo inn í Samfylkingin náttúrulega stór arfleið eiginlega allra verkalýðsbaráttu og síðustu öld. Já. Hvort sem okkur líka betur að vera. Já, en huglítið að það er rétt, við tölum verkalýðsflokka, við varum að tala A-flokkana og sem eiga þessar rætur og var svolítið andum þessar rætur. En í rauninni var öll íslenska pólitíkin meir og minna svona sammála grunninn. Sjálfstæðisflokkurinn þóttist vera flokkur allra stétta, samstarfs allra stétta, ekki satt. Og hann lagði áherslu á að hafa fólk innan sinna raða sem að átti rætur í verkalýðshreyfingunni. Fram að nýfrjálshyggjan og inn í hann. Já, þetta er búið. Þetta er bara búið. Og þessar yfirlýsingar forsvarsmanna Sjálfstæðisflokksins núna, þær eru allar í þessa veru, bara að taka afstöðu með fjármagninu og efnamönnum og svo framvegis. Og mér finnst ekki hægt að horfa fram hjá því sem að þið voru að ræða hér áðan. Þið voru að ræða svona ákveðin ramma. Þið voru að ræða hverjir þetta væru sem væri að taka út arð upp á marga milljarða. Hverjir þeirra sem eru búin að fá að taka á símanum sem heilar kynslóðir byggðu upp og var mjög verðmætur. Ég þreytist aldrei á að segja það að því að það er staðreind. Við vorum með ódýrasta síma í heiminum. Og hann hélt líka upp í póstþjónustinu í landinu og hann borgaði milljarða í arð á hverju ári inn í ríkissjóð. Og góðan síma, vegna þess að það var alltaf keypt bara state of the art dót. Þetta var mjög gott fyrirtæki, sko. Síðan er þetta komið núna þannig í hendur á einhverjum bröskurum sem að fjárfestum, kallaði svona á fínu máli, sem að skræla þetta allt innan eins og þú réttilega bentir á hér áðan. Og við erum að horfa á, hvað var það, 16 milljarða útgreiðslu arðs núna fyrir að selja seinni hlutin, sko. Já, Mílu, já, það voru 30 hlutin. Það voru búin að borga sér, sko, 10 milljarða í haust. 30-40 milljarði í haust. Og við erum að horfa á þetta, við erum að horfa á einstakling kaupa íbúð upp á 0,5 milljarð hérna upp á þaki á einhverju húsi hér vestur í bæ og við erum að heyra það að það er bara gangið nokkuð vel út íbúðir á svipuður verði menn kaupa hér bíla og 20 milljóna og ferðast allan heiminn í lúxus. Þetta er samhengið. Og ég skjóti einu samhengið út að því að ég hef verið að skrifa fólki sem að fara í verkfall eða fór í verkfall núna í hádeginu, 297 félagar í Eflingu
og ef maður reiknar kaupi sem eru á núna og ég hef líka reiknað hag eiganda Íslandshótela, það sem að einn maður á 74% í fyrirtækinu, Ólafur D. Torfason, og ef maður tekur saman útgreiddan arð og hækkun eigin fjár sem eiginlega hagur eigandana, að þá hefur Ólafur D. Torfason auðgast meira á hverju mánuði heldur en fyrirtæki borgar öllum þessum hóp út í laun með launatötu gjöldum. Þetta er umhugsunarvert og það er líka umhugsunarvert. Og hann getur ekki borgað þessu fólki laun svo það eigi fyrir mat út mánuði. Það er líka umhugsunarvert, Gunnar Smári, að velta því fyrir sér hvort fundir efnahagsforsendur sem að eru boðaðir hjá þeim aðilum sem þegar hafa samið. Séum þetta? Nei. Hvort að það sé svigrúm til þess að greiða þessu lægsta fólki hærri laun eða ekki, nei, það er ekki. Það verður ekki á dagskrá. Ég get alveg lofað þér því. Og þá er bara eitt svar við því, það er að koma í veg fyrir að allir verði settir undir eitt straujárn og síðan hóta lögregluvaldi ef þú ætlar að fara út af þeirri línu. Það er sá veruleiki sem blasir við okkur núna. Herru, látum það vera lokaorðin í bíl.